ما شاء الله. أنا من أستخدمه. السلام عليكم. وعليكم السلام. Полный вперед. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Потрасти. عراش ما شاء الله. Давай, брей. عبد الرحمن هو لا هو السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. Приветствую вас, уважаемые братья. Приветствовало человечество. Ассаламу алейкум. Добро пожаловать. От имени всадников Ауховского района, Хасавюртовского и города Хасавюрт. Добро пожаловать. Баракаллах. Такбир! Аллаху Акбар! Такбир! Аллаху Акбар! давай его ударьте! Опа! его وعليكم السلام. Ауховские всадники встретили нагайских братьев. У них идет марш. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عشدة عشدة. وعليكم السلام ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. Мотоцикл тебе, Sever Glock. مو عبد الرحمن وعليكم السلام ورحمة الله. اللي تعشير يديه